Maray na pagkahapon sa imo partner. Masiram na hapon partner. Siyempre sa tuyang mga parantabay, maray na pagkahapon, Martes ngunyan partner, tabang legal kita ngunyan na pagkahapon. Ano ba partner ang karapatanin sarong tao sa daga? Aarabod tayan, digdi sa tema ta, sa issue ta, ngunya na pagkaldaw, kasabay siyempre ang paliwanag kan mga abogado na makakasabay ta. Digdi lang yan, sa Tabang Legal, kang Tabang-OraMismo, kan AkoBicol Party List, katabang na. Kasurog pa, partner, problema sa daga kung sa inatawan siya nin rights, sisayan pwedeng magbawi o may kakusganbaan sa partner na barangay na magbawi sa rights sa daga. Or aramon ta partner, si isa iba talaga may karapatan sa daga yan. So nainot ba o supresente partner na nag-e-erok dyan sa naunambitan ng daga? Sa inili, sa Rawis ini? Yes partner, dyan sa Barangay Rawis, yan ang sisimbagon tangon niya na pagkahapon, makakaibahan taan pagre-reklamo na subuot partner, pinahali sa daga kung sa insyaan enot partner na may rights. Si Jimena Ariola. Gustong sabihin ba ko ining titulado? Bako titulado partner. Ini sa mga public land Public o land. government-owned land na pig-okupar kay mga kababayan ta sa halawig ng panahon. Correct. Nasubuot partner ang tagsadiri Marina. Or kaya partner sa bihunta na gobyerno. Asin ang pigrereklamo partner ka barangay, asin subuot sa ruman sa tawo sa likod partner kan pagpapahali sa iya. Ibig sabihin partner, so dating tagsadiri or naka-star duman, pigbabawi partner ngunyan sa presenteng naka-star. Okay partner, si Gemaline, hello Maray na pagkahapon tabi sa imo nanay. Po. Apo. Pakiran nilang po kan mikropono. Nanay Jimena Ariola. Apo. So ika po nanay ang enot Opo. na nag-okupar ka ining naunambitan ng daga. Pirang sukol ka ining daga na ini na pig-restoryahan ta. Di ko man po aram nasa kuya niya nasa opisina tabi ni kan ano yan? So sa Bureau of Land. Oo. Pero may katibayan po ako na talagang piston sa kuya. Kumbaga, Opo. ika nag-okupar. Mga pirang taon mong inokupar yan na pwestong Ano yan. po, kasi nagtugdo kami naman, sir. 1999. Opo. John 15. Hanggang Hanggang ngunyan, So iyan po nanay, iyan partner ang pinagbabanggitan na area ninda dyan sa Barangay Rawis. So iyan, pagsadiri kan gobyerno, so kamo pinagtugutan na mag-star dyan sa halawig na panahon. Aha. So ano po nangyari nanay? Tano ta bako na po ika naka-okupar dyan? paano madam, kang nagbagyo kang tisoy, Makirani po. naanod po, so arong ko. Mm. Napakanti po ito. Ngunyan, tamang-tama, may ilang sa agong ko, o yan dahil kaming istaran, nagpaaram po ako kay kapitan na duman ko na kami sa aki ko sa kumadkad. Pero sabi ko pag igwa na kami Makirani-rani sana po. igwa na kaming pangtugdok, Mabalik ka. mabalik po kami. Aha. So perang taon po na nabakante ito sa imong dating pigtutugdukan na harong. Kuyan, 7 bulan garo tabi. day man nagsarong taon. Day. Ngunyan, nabakante. Pagbalik nindo, May tugdok na po na payag. may payag. Oo. Sa kabanga, kang kalabaan, may tinugdok ng payag. Inali sa kunalme, tinugdok ang kipayag. Payag. Tapos sa kabanga naman po, uyan nakiuron sa kuya, si Jilin Jilua, na makibog, takmo na kang istol, tanagpuo na po itong riprap duman. Istol sana. Para magturtinda. Opo. Kapag kadilin siya data lockdown, dahil sindang trabaho. Pagkatapos, tinugutan ko tabi, sir, nairak man ako. Dangan sabi ko, dangan pagtaraning may baga. Kaya yan ang So, pagkairak ko. konsiderasyon. Opo. Pagkatapos, Ano nangyari? kang, may gawa na kaming pangtugdok, na may paali ko na, nag-iriwal na. Pigsusururugan na ninda ako. Abo na magali. Abo na. So sa madaling sabi po, itong pagtugdok ninda, nagpaaram lang sa naman sa imo, na puro payag man sana. Bako man po So, istol? Istol man. Istol. Turtindahan. Nagturotanggal. So sa piryahan baga. Ayo, kan pipali mo na, tagagamiton mo na. Anong sabi sa imo? Iyan, suraso ninda. O yan binugtak mi na nga ni sa ibaba, iyan tara mo ninda. Pakilapit lang po kan mikropono. Paano man niya ako na ibaba, hanggang dyan so arong ko. Ikaw baga yan. Pagkatapos, iyon na so, kuya ninda, nata ngayon, may titulo ka. Sabi ka yan. So ibig mong sabihin tabi nanay, sa presente ngunyan, nyaong manggirari dumanan sa imong harong. Pero nabawasan lang tabi Opo. kan
kan area. One-fourth. Na lang natada sa ku, sa dayuto na O lang. tapag balik niya, may nakatugmok ng payag. Iyo. So, saro naman, nakiuron linagan istol ngo niyan din, ha? Ginibo na po na arong. Oh. Ang sabi nila, Pero nadadangog ko yung mga istoryahan na yan, partner. Gano, may nadangog na kataning kichismis mo, kaya. sabi mo mo, Diyos, ano man kaya. Kataning mo, partner. Oo. Nadadangog ko na yung mga istoryahan, mga chismis dyan. So ngunyan, So, iyo totoo ito ang pala, naging partner, may problema. Ito ang naging problema mo ngunyan. Kaya ako, nakalakop tabi ako, agad kitabang kayan. Nagarani ako sa barangay, agad ako kay kapitan. Pero di ako pigtawang ki atensyon. Pagkatapos, nagduman ako sa pulis, itinuro ako sa artise. Mag-apot ka ngayon duman sa abogado, duman ka mag-agad ki advice kung ano. Ang tarawo naman sa kuya kang abogada, kung arog ngaya ka yan, inimbestigaran ako kung pirang taon ako dyan. Kung kasorin pa ako nagtugdok. Pagkatapos, iyo to, sa tarawo ni kapitan, kung pagiriwalan ngayon induan, tayo kayan, kukuhaan ngayon kang barangay. Ang sabi man kang abogada, dahil man siya pwede magtaram ka, tabako man ang pag-aari kang barangay, pag-aari ang kang gobyerno mong mapali sa indo dyan. So ang taramo ni kapitan, babawi una sana sa indo, kasi ikaw mong iriwal. Yung taramon, yan, kaya nagduman ako sa abogada sa artise, ipig-apot ko. Pagkatapos, giyo to. O yan na, sabi kang abogada, dahil man nga pwedeng magtaram ngayon siya kaan, nakwaon ngayon iyan niya, tabako yung pag-ari kang barangay. Tapos dahil ngayon pwedeng kwaon niya, na itaw sa iba, taka mo ang aloyo na dyan. So, ngunyan, Tia, ano ngunyan ang pinakareklamo mo talaga? Ang gusto ko po, mabalik ginari sa kuya, ito na iling man sa naninda. So, Gusto mong sabihin, itong natutugdukan kipayag-payag, makuha mo giraray. Ipo. So, tinugdukan ka ng istol na ngunyan, harong na gusto mo makuha mo giraray. Iyo, nakaliring ko itong pisto. So ang paniniwala mo kasi pagtubod mo, sa diri mo itong pwesto. Opo. Okay. Ano ngunyan ang pruiba na sa diri mo? Igwa ka ng kasuratan. Sige, habang lang. pikukuha niya, kung ta partner ang lado man ni Gemaline. Hilowa, Oo. maray na hapon Gemaline. Nadangog mo so pigataram na reklamo ni Nanay Jimena. Ano man ang masasabi mo, Mali digdi? po sa tigtaram niya. Yan. Ano po kaya, ang aki niya po ang pigpaaraman kang tugang ko, na ito pong natugdukan niya ngunyan, sa iya daa po ito. Digdi po sa natugdukan niya, ito pang pigpaaram kang tugang ko. Ngunyan, sabi po kang aki niya, wala naman nga digding daga si mama. Di nag-isog po sa tugang ko sa baba, na maation po ito, pinapakaringan isa ba ko, pinalimpyahan. Kaya po, pag abot niya, nagkagulo na po. Sa iya pa itong natutugdukan ko. Ngunyan, nag-ururon po kami, duman mismo sa natugdukan ko, istol pa po ito, ang patindahan pa kang tugang ko. Pinaduman mi po si Kapitan, di man po siya tigsurog-surugan. May testigo lang po talaga na may muon po, nakahoy, na pantay duman sa natutugdukan niya na po ngunyan. Kaya po, nagtugot si Kap na maano ako duman, nag-agad po akong para mapaarungan po ito. Nag-agad ako sa barangay na di man po, perang barangay, perang ururo na po kami, tigpabayaan na po, di man sa tigpapaboran po ni Kap, tigpabayaan na po siya. Ang binayaan niya, dahil niya po kinudala na sa iya ito. Ang sabi kang mga duman sa muya, pinabakal niya po itong arong sa aki niya, perang bisis po siyang pabakal sa kidaga. Ngunyan, pagkada po pabakal niya, mauli siya sa kumadkad. Pag wala na naman po siyang sa kumadkad, madigdi naman po siya, makitugdok na naman po siya, masuksok naman siya sa sa arong. Ito pong, anday man po ako madam matugdok, kung ito po, igwang kudal po ito, tapos nilinyahan na po ni Kap kung hanggang sa ito ang sa iya. Napabanggit ni Nanay Jimena na mga 7 months kang nawara. Si Nanay Jimena, pirang months ka naman dyan na naka-start? Sobra 1 year na po ako, madam. Sobra 1 year. So paano nangyari ito na sobra 1 year ka? Itong pigtutukoy na 7 months na wara, na pagbalik niya, may payag-payag. Iba ito. Ibang kang sa diri kang payag-payag. Ito po ang tagsadiri kang paypayag. Nakiuron sa iya na magtugdok kay Sir, restaurant. bako man po, sutugang ko po. Masutugang. Naalion man. Mikropono, Nanay. Mikropono. Kada tarampot ang aning mas Nagtugot masabutan po, ka. so nagpaaram ang giraray po, sutugang ko, duman sa aki niya, ngunyan, pinaisog so tugang ko, wala naman po da siyang daga duman, wala naman da po siyang pagtagsadiri duman. Dito pong natutugdugan ko, wala po itong tagsadiri duman, nasabi, payag da ito dati po, kang mga paraitsa. Di niya man po nakikilaban talaga siyang, sa iya pa da po ito, dakulaon po ang daga ninda.
Ito pong aki niya, kung tutuusin po, dakulaw na ang arong kang aki niya ngunyan. Kang inot pa kabagyo, wara pa inapirang kwarto, ngunyan, tulong kwarto nang nagibot. Sinakop na nga ni kang aki niya, kaya siya ngunyan, gusto niya akong paalion, para sa iya na naman ito. Ika po ang utik. Oo, utik po da. Asi sa'yo nag-utik na Jimena. Pero bisis po kitang nag-uron sa barangay. Ang aki ko, na di ako nagpabakal. Tiga-agad po baga, tito, ano po, chami Ah. natakot, so plus me po, madam, na uroron. Ipabayaan po siya ni Kap na ikaso niya nga ni ako. Tiga ano lang siya na babawi man sa maabot man sa ng panahon, babawi po din kantag sa diri kang gobyerno. Ang sabi nga tag sa diri dapo marina. Sa takot ko man po, solo parent po ako, may tulo po akong aki. Nag-abot po ako sa piskal sa may artisita. Maski ano pong tiglalaw kong trabaho, nag-waitress po ako. Ang sabi po sa ko kang piskal, wara ngayon sa imo bing ibang mapaali kung tag sa diri kay nadaga, iyan pong marinang tigsasabi. Maski 1 bulan, 2 bulan ka pa sa nabi nakatugdok dyan, tay ka nang nakatugdok dyan, warang ibang mapaali sa imo. Kaya po, nalinawan, so ano ko, sabi ko, sige po, di ka man niya makukulong dyan, anapan mo ngayon siyang titulo. Di ngayon ang mga katibay-katibayan, ang titulo po ang anapon mo sa iya. Aha. Ansaro po na tituladong daga, pwedeng agadon ang titulo. Opo. Pero since bako man po yan titulado, aram manindo na bako titulado, so warang titulo. Opo. Pero nanay, malinaw po tabi sa imo na iyan tabing daga pag sa diri kang gobyerno. Opo. Apo. So ano po ini pagpapailing mo sa kuya nanay? Ano Ini po, katibayan man po ini kang aki ko. Ini po Arong nanay, matayan. records lang po ini Opo. na nagpapatunay na kamo po declared Opo. na real property owners Opo. digdi sa city. Mm. Oo, pero bako man po ini titulado. Ano? Bako po. So ali po ini sa Senro. Opo. For Senro purposes lang. Opo. Okay. Ali sa City Assessor's Office. Opo. So, May specific bang area partner na nakabugtak? wara partner, Yung nakalag yan lang digdi. This is to certify that according to available records on file in this office, si Men Ariola, resident of, with postal address at Purok 4, Rawis, Legazpi City, is not declared real property owner in the city. So, buot Not sabi yun nanay, declared. Bakong bako po deklarado. kamong deklaradong real property owner. Kaya dahi man nasukol. Dahi man kisukol partner. Daing Sa sukol, primero, deklarado nga ni na bakong property owner. daing sukol, daing rin deklarado ang area. Ibig sabihin, wara ka po dyan na pagsadiring daga. Wala po. Apo. Kaya nga ni, Ayun. iyan, ano ang urban portabe, sir? Oo. Ano, 2,000 to. Kaya ini, iyon na Kaya lang, ni. ayun na nga ni ang problema kan mga... Ika ba? Igwa ka ba kiyarog kayo ni? Sa mapa ko po, idyo sa ano. Ito po kaya Sa Mikropono mikropono po. man ay. ito po kaya dang pag abot na dapo kay sa may arani sa may dagat po, marina na dapo kay tag sa dire. Marinzo na dapo kaya marina lang Dahil po sa diri dang talaga maano yung ito. gobyerno. Iyo po. Kaya lang una yung partner ha, pag public land na arog kayan, primero, dahil nga ni deklarado na kamo ang kagsadiri, lalo kagsadiri kang gobyerno. Dahil deklarado na kamo ang kagsadiri, and dahil man kideklaradong sukol partner, kumpiran pikukupan mo. Iyo po. Nababanggit mo na nakaabot ini sa barangay. Iyo po. Ano po ang sabi ni Kapitan sa imo? Paulit-ulit. Primero po, na ako nagreklamo talaga kayan, duminuman si Kapitan Pig-iling ito. Ngunyan, sindangani, ang mga kuya ninda na ibinaba na ito sa baybay, na samantalang duman nakatugdok sa May kusina sukol ko. baga po siya mina tigsukulan po baga ni kapitan. Kaya po, Daiwan kisinukol si Kapitan Tabi. Ang Madam, pag-urong iliwan sa mo ko. dakulaon na baga ang arong kang aki mo tabi May siya interview kita kay mina. Kapitan? Alam ko na. Kaya gusto ko nahapot, antaramon sa imo ni Kapitan. Ano antaramon sa imo ni Kapitan? Antaramon sa kuya Makip-mikropono po. Oni po ang taramon niya sa ko. Sabi ko, paaliyon ko na ito. Matugdok na kaming February. Taigwa na ako ki pang bakal ki, pang tugdok, materyales. Tapos, yan sabi ni Kapitan, dahil mo nga na ngaya pagpaaliyon, pagkudalon, taday ka pa mangki materyales. Yan ang taramon. Dahil kisukol, dahil kikung ano. Okay, so ang antaramon sa imo ni Kapitan, dahil mo muna pagpaliw, dahil ka pang materyales. So naglalaom ka, nasa imo pa man girara ito. So kan may materialis ka na, Yan, nalapa tabi sir. So kantidad ki 8,000 na binakal kong materialis. Tabo na sindo mag-arali. Tatinugno ka na ni Daki Arong. Baga tabi siya bina igwa ka nang naako par kung sa tutusin nga isulo ka lang pwede kang ako uli aki ano ko ang pang aki mo. Ano man antaramon sa imo ni Kapitan? Tigpabayaan na po siya ta sabi day ngaya ka mo magpakongkrito ta kukuwaon maabot po ang panahon kukuwaon man sana po iyan day man po si So ibig Kapitan sabihin, sumunod, naipaliwanag umali sa ka. imo ni Kapitan na ano man ang oras paliw ka mo dyan, mahali ka. Opo, pero bako po siyang mapaali sa Pero mo. bako siya. Opo. Pero partner taging maging maliwanag sa satuya, igwang pahayag partner sa barangay Kapitan. Dangugon ta mga ka-aksyon. Sabi kaya kay ni Jemal, tinugutan mo dati. Si sino?
may papel din sila sa komprueba na tinubutan ko sila. Di mo lang pinagbawalan, pero dahil mo man tinugutan. Arag lang ka to. Sabi kaya kay ni Jemal, tinugutan mo dati. Sisi na po sa inyo. May papel din sila sa komprueba na tinubutan ko sila. Di mo lang pinagbawalan, pero dahil mo man tinugutan. Arag lang ka to. Alright, Yan, partner, sige. buot sabi yun, ang sabi ni Kapitan, dai ako maski si Isay man na pinagtutugutan. Maski si Gemaline, si Mena, warang tinutugutan, partner. Sabi pa nga ni Kapitan, kung sinda magkaririmok dyan, bawayaan ko sinda, nabawian sinda kang gobyerno. Iyo po, madam. Iyo man po ang pasabot sa kuya, sa muya ni Yan ang paliwanag, partner, ni Kapitan Joel Orozco kan Barangay Rawis. Ayun. So, ibig sabihin, partner, wala man siyang pigtutugutan kung si Isay. Bala nga ka mo, kung si Isay dyan mag-star, mag-star. Pero tandaan nindo, pag binawi kan gobyerno, babawion. Iyo. Iyo man po, madam, ang sabi sa muya sa kuya ni Kap. Opo. So, ngunyan, So habang dahil papigbabawi kan gobyerno, pwede ka mo Pwede mo mag-akupar. okuparon. Oho. Nanay, ikaw po naninindugan ka na sa imo ito. Iyo po. Ito. Kung nagwasin ta ka ini, udi, ano yan? So ini lang po, Basahan ko na, partner, ini lang ini na ini partner. Yan Iyo na. lang ini an sa imong kakusgan tabi this is nanay. to certify that according Ayan, to available tinawagan records on urban file form. in this office, Iyo yan ang kuya, bayadan ko sa pagpasokol, binayadan, naghulog ako nagkatulong beses yan. So may binayadan ka tabi mga nanay. partner, utrong ko ha. Opo. At sa buto na maray ang kwan ha. This is to certify that according to available records on file in this office, so pangaran, Jimena Ariola, resident of and with postal address at Purokpur, Rawis, Legazpi City, are not declared real property owner in the city. So dahil siya, bako siyang Wara property siyang owner. wara siyang real property owner. So ini ko yan, Jimena, dahil ni pwedeng gamiton mong kakusgan na sa imo sudaga. Tabasi digdi sa record, bako ka nga ning real property owner. Iyo po. Bako kang kagsadiri. Baka ini tabi nanay kakusgan mo inay na ika bilong ka duman sa mga tios na pamilya. Na pigtatawan partner kan sa syudad Pero- na matawan ning relokasyon or ano pa man. Pero dahil mo pwedeng gamito na katibayan na ikaan kag sadiri. Taday ka nga ni, Pinaliwanag na nga ni are itong not declared abogada. real property owner. Oo. Wara bako ini pwedeng gamito ng kakusgan mo na ika duman Nasa ka imo sa ito. diri itong area. Yan nga ni. Dahil man yan eh. At tara mo sa kuya kang abogada, dahil mapili na kuha ni kapitan, ang mapaali sa endo dyan, ang gobyerno. Ayo po. Saka mo ang aliyon na dyan, kaya dahil dapat... So utrong ko, ang reklamo mo gusto mo pahalion ini Opo. sa kasupayag-payag. Iyo nga ni, tasadayo, okay. tinasanay ko na. Ngunyan, dahil na naaksyonan sa barangay, Opo. Kaya nag-agot ako din. Oo, pero Sige. parehas ka mo wara ka mong kinakabukan. Parehas, nakakusgan na may rights ka mo duman na mag-occupar kan area. Wara. Parehas wara. Okay. Ginawa na po iyan ni Upaw. Iniling itong pigtugdok ninda. Sisay po na upaw. pakilapit lang po ka mikropono. Lingawan ko ang pangarang ka ito. Basta suali sa city. Mm. Lagduman iyan, tayo na po ninda. Kan urban por. Iniling iyan, tulong simpa sa nagaroso naka atok duman sa pig-arong niya. Tabako man siya, nakiuron sa ako, siya nagbuot na lang na magtugdok duman. Ngunyan, iniling iyan, kan dating presidenta, si Ina ni Kati, Nawulawan. Tapos itong Ate Carmen. Na ikang nagtutugdok po ini o sina Gemaline kan sa indang harong hain ka po. Yaon nga ni Ijan. Baki ano lang po. Opo. Nahiling mo po kan tig-construct ang harong. Uya na, iyo pa nga ni, tutulo pa sa nata. Ako nagpakumadkad ta, nagbakal ako kipaninda. Pagkatapos, iyo to, na inabutan ko, tigtugdok na, tulo pa sa kaya, nagyan si Upaw, iniling ito, linibot ito ni Upaw. Ang sabi ni Upaw, dahil pwede yan na, idiretso. Aliyon ini. Tas indang aluyon. Si Isay Pakilapit po, lang po, pakilapit opo. lang. Si Isay po ini si Upaw para magtaram sa imo na dai pwede idiretso. Na, dahil ko nga rin po na ako yan sa pangaran na rungduman. O, So, basta ali siya sa Taga City. Opo. Okay. So, gusto ko talang malinawan, partner. Tapos may nagtataram kay nanay. Office of kwan yata yan eh. Office yan eh. Persona yan, partner.
persona yan, di ba? Si Opaw na pigmimin mo. Upo ang pangaran? Pig-apod siyang... May opisina sindahan na ang pangaran duman sa Upaw. Upo. Sabi ko sa imo opisina. Aram mo partner, dyan sa opisina kang City Hall, igwa dyan ang pig-apod na Upaw man. Na iyuman ang nagalilibot. Ayan. Kalbo. Para upaw. Bako para Upaw. Pero nanay, iyo lang iyan ang sa imong kakusgan na pigsasabi mo. Iyo po, tao ini, kang sa urban por nga ni. Na itong right na to, sa ito. Wala man nakalag sa papel. Wala nakalag sa papel, partner na sige. sa iya ito. Ang nakalag digdi, declared and not declared real property owner. Si Nanay Gemaline man, makusog man ang boat na maghali partner, taday man nga ikadit. Bago ka man nga tag sa Day diri. ka man kititulo. Wala man nga digdi kinagapahali sa Sige. buya, except nga sa imo. Basta utron ta public land din eh. Public Government land. owned land. Partner, Dahil nanganing- duman sa kwan ni man, day man siyang specific na sukol kung hanggang sa insya. Basang aram ni Nanay, dati ako dyan na naka-star, pagbalik ko dapat sa kuya man. Yan. Yan ang Okay. pagtubod ni Nanay. Iyo, tayo yan, pigulugan ko, pinasokol ko. Kaya lang, sabi ko nga ni Baga, arog kan naging kwanta digdi, pero dango kung tatsyan paliwanag ka ng abogado. Partner, tanganing mas malinaw ining sa tuyang pag-urulayan. At saan Naramdaman ko partner? lang partner, so asin sa yero. Aha, na Parehas binubuha kene. partner. Parehas kayo ng sitwasyon. True. Pero ito partner, igwasin din kasuratan na medyo pwede mong pwede mong isoy-isoy kung sisay talaga ang dating nag-okupar. Nag-okupar, oh. Mga ka-action, tanganing mas maliwanagan tayo ng issue ngunya na pagkahapon. Kaso bago, medyo mainit partner ang sa tong uralay abang kita nasa commercial. Oo. Nanay, sinasabihan ka, utikon ka da tabi nanay. Ha? Ako pang utikon? Ta nagpabakal ka da tabi ning daga. Oh, yan, ngunyan, patunayan ninda kung sino yung pinabakalan ko. Patunayan Dapat mo da. ebidensya. Aki niya po. Ang sabi mo, Dua pong aki saan niya. sabi, utikong ka, sabi mo man, pagpapakaraot ka niya. Iyo waga. Nata. Duwang aki O, niya. duwang aki niya po. So, inot po sa Sisi na aki duwa niyang kong para, aki. so, driver na nagadan so ago. Da, ikaw mong Duwa po sa naaraman, likod. aki ko ito. Maski po mag-imbestiga ka mo duman, Oh, na sige. po nagtataram na pinabakan Sige. niya na. Di ako natatakot Ang kasi pan- nindo ako. Ang panduwa po, ito na pong yaon sa kataning ng aki Kaksinda, niyang mga saro. mapagawa ki istorya. Dahil man po Okay. kami magawa Nagagawa ka istorya. istorya nanay. Opo, opo. Sisa ay nagagawa ka istorya. Sinda. Sinda, grabe po. Mga gurangan na po Ito, duman ang ito, nakakaisip. tabi. Nagpabakal ka pong daga. Madam na So, ngunya na ba guming, presidente. Nagtaram sa ko, kaiba si Kampi mo Upaw. kaya ito? Bagong Pagkatapos, ang taramon, kasubangi ngayon, nagduman ngayon sa kusuduwa, ang taramon ngayon sa para pabakal ka da kidaga. Sa'yo na ko nagpakidaga. Ito pong, bako mo man nga nito, tas sa ago mo itong daga, munya nagada ng ago mo, arin pa po duman ang pigahabol mo. Nata sa agom ko, nasa kuini yung katibayan. Tagakumad Da, ka, iyan ang po. agom ko, Pero kay tagakumadkad ka po. Igwaman Tagakumadkad siya ka po. ki arong, kaya di ko mo magpara-inventor. Igwa mo Ha? siyang arong, siya ang ano kaya Ha? maski duman sa mga gurangan, duman iyong ano. Ata sulat ba ko ito. iyo ni sa kuya ini, ang Pero tinao ikaw kang urban naglakaw. por. Ha? Oh, muya Sa mo, oh. uni ang Muya nangyari. mo si sa mga ano, mag-apot-apot duman. O sige, Nakulang magpara istorya ka mo, ki puro pagpakaraot sa ko, palibasa, mga tuod ka mo. Dahil kami tuod siya, minamunyan sa na kami arog ka ini. Mapanira. Ikaw ang mapanira. O, ano ang pigsira ko sa indo? O, sa imo itong dagang, tigkam Sabi na, ka mo. "Oh, O, may di ba katibayan daw?" ka kaning sa imo. Oh. Anong sabi mo man ay para kam-kam? Kam-kam siyang dagat. Tapos niya, gabos ito. Sa'yo na ako nagkuha. Bay-bay na ito Ano sa po iya. ini nanay? Ano po ini nanay nga? Katibayan niya, may super guide siya ka. Oo, ta ini nanay Di kasi ba, sabi mo yun yan, subinasa Kaya, ko. iyo nga nini Iyo, subinasa mo. nagpaparaan Nanay, mo. ini pong papel na aning laminated na ni. Ano ang pagtubod mo? Digdi tabi. Ini po, Ano ini para sa mo? ini po kaya, madam. Di pinasukol kan urban por na pigtao, duman sa Yun mga na, so naka-star. urban por. Urban Poor Opo. Association Partner. Ibig sabihin po nanay, digdi tabi, igwa tabi ka mo ng specific na sukol na pigtao. Iwa, pero nasa opisina po. Nasa opisina. Dahil ko aram kumpira. Ini partner membership form ini. Oo. Oo. Aha. Pero bako man ini katibayan, na sa diri mo talaga sudaga. Bako man tabi, sir. Ta public land nga ni. Opo. Okay. Okay. Buong Okay. baybay sa imo. So yan ang Karon ano nakalaminate. po tabi ito nanay? Gusto niya buong baybay, ito pa pong payag-payag nung duman na sa diring tao kang agum yan tag sa dire. Ito pa ang gusto niya nga baka sa maso didi. Yun naman po ang ikaso niya digdi itong sa likodan niya. Iyo man talaga Ito po ang gusto pigreklamo niya ko naman ito. po Ta, aon. suka ba nga ni kang kalabaan gusto naman sa sinudal. sabi na, Dahil dahil man mo na sa kuyang madadara. antisipasyon. Sula. Alin sumay payag-payag duman. So di po Na sito. may ano ito? Yan. Garo sarap Oto nakadukot sa ito tabi daga mo niya. Joshua. Pati da baybay gusto mo ng kamkamon. Sa iya nagabos.
Ay, dahil man ako nagkukuha kang bako ko. Ang pigas, usog ko lang susa ko. Okay, tanganing mas maliwanagan kita, partner. Ang importante, partner, ang pag-iriwala ninda ko niyan, mga baybay pa sa na, dahil pa nakasabay Dahil sa pang dagat. graba, dahil pang graba. Dahil pa nakasabay sa dagat. Mga ka-aksyon, Ang hindi makasabay sa dagat. Partner, naninindugan si nanay na saya talaga ito, partner. Uni man na siyempre, Siya nakatugdok siya naman eh. nakatugdok. Ako man ngunya na ano naman. Sa diri ko ba rin. Okay. Tanganing mas maliwanagan kita ilaw tatulosan sa tuyang abogado ngunya na paggahapon, Attorney Mark Mangampo maray na paggahapon tabi kan Sa Public sa Attorney's Office. Yung maray na hapon po, dito daw po nindo. Opo, Yes po, Attorney. magandang Loud and hapon po, clear. Attorney. Yes po, good afternoon Ma'am Remy and Sir Joshua. Sin maray na hapon ma'am po sa Indo, Ma'am Jimena sin Ma'am Jeline Dilua. Okay po. Nadaw ko po ang sa Indong problema as in nagpapasalamat po ako init sa kabos bitawan po nindo kami ki tsansa na makatabang sa Indo sa paagi ki libreng serbisyo legal. Opo. Manood po duman sa problema na dulog po ni Ma'am Jimena. May mga kaipuan po kitang haputon po ini po nadaga na ini first and foremost titulado. Kasi po kung ini po nadaga na ini titulado, wala pong ibang tawo o ahensya o sisayman na pwede magpali duman sa nakaokupar sa daga na ito, kundi ang may tagsadili kan daga. Kung sisay ang nakapangaran duman sa titulo kan daga. Now, we must also distinguish kung ano po ini pigapunta pong government-owned property as in sa pigapunta pong public land. Sa konsepto po kang abogado, ini po, iba po ining mga konsepto. Pag pitamta pong mga daga na pag-aari kang gobyerno, pwede po na itong mismo na daga na ito, pag-aari sa ahensya, tapos pipagamit sa ibang tao. Kumbaga, may sarili ka ito, gobyerno, magigila yun, only that, pipagamit sa ibang tao. So in this case po, ang pahali man po kung may mga occupant duman sa daga na ito is to ahensya na may kapot kan titulo ang daga na ito. As contradistinguished from a public land, kung saan ang public land po pinatara, hindi pa po titulado sa iba, pero po declare ini kan DNR as alienable and disposable. Pag pinatara pong alienable and disposable po, ibig sabihin, pwede ta po itong masadiri kung kita po aluyo na pong panahon na nag-start duman exclusively sa daga na ito. Now, sabi kasi bago po ni Ma'am na Jimena, since 1999, duman na siya na nag-occupar hanggang sa presente, pwede po ining kahaluin na panahon mag-operate sa pabor ninda. Pero that is po, kung ini pong daga ni considered siya as public land and alienable and disposable. Kung bako man po, then depende po yan kung ano po ang klasifikasyon kan daga para po maaraman ta kung pwede po siya magsaliri katulad na sa ating daga. Sabi man ni Ma'am Najelina Delua, hindi po kung ano po ang pakasabot na po kang Marinaland, kung halimbawa po Marinaland per se na dyan siya sa tubig or pag-aari siya iahin siya kang marina. Okay, kung sabihin ta po na hindi daga na ini pag-aari ka marina kasi pwedeng sakop pinik kang pagsadiri kang marina as an agency, then wala pong ibang pwedeng magpahali sa ito dyan, kundi suahin sa mismo kang marina. Pero kung marina na marine land, okay po, dapat po magkuha sinda ki mga requirements ali sa DNR para po sinda matugutan sinda magrenta o magsadiri ultimately kan lagan na yan. May pigapon po kata sa DNR na miscellaneous sales application or miscellaneous lease application kung saan ang okupante po ka nasabing marina land, pwede po mag-apply para po ang gobyerno mismo may basis magrenta. Opo. Attorney, digdi kaya sa sitwasyon po kay ni Cha Imena at saka kay ni Jemalyn. Opo. Ini si Cha Imena may harong duman. Ngunyan, may harong naman duman. Magkataning sinda eh. Ang gusto ni Cha Imena, pahaliun ini si Jemalyn, sa kuya ngayon dati na natutugdukan mo. Abo naman magali ni Jemalyn, dahil ba ko puman nga ni pagsadir, dahil ka man nga kititulo. May concern po kaya ako. Sige. Ang pinagmamalaki niya pong sa iya po, hanggang duman po sa aki niya. O ang aki niya po ang wala duman na karapatan. Tapos siya iya po ito. Ito po, ito pong tigturo ko sa Indo, madam na ang aki niya. Takari day malibog siya.
basta deklaradong public land or government-owned land ining parehas nindo pig-okupar. So ang question na lang digdi, pwede bang pahalion ni Cha Jimena si Jimalin duman sa natutugdukan mo man na pagkataning tagkataning halos magkataning na kamo. Taan sabi ni Cha Jimena sa iya ito. Okay, attorney, pwede bang pahalion ni Cha Jimena si Isang taon Jimalin? pa lang siya dyan. Ako alo yun ang panahon Well, dyan. actually po, Sir Joshua, ang simbag po dyan sa karapatan is depende po. Actually, kung halimbawa po ining si Ma'am Jimena po siyang papel na makapag-establish kasi yung diretso dyan sa daga na yan, pwede po siya magpahali. Pero kung albitado po ninda na hindi pong daga na ini is baho po sa inda, Iyo wala po. pong ibang pwede magpahali ka to. Hindi. Gobyerno. Sumahali ka na. You were trying to mention yung sinasabi natin government-owned property or public land. Actually, ganit po sa konsepto kang batas, iba po yung duwang konsepto gini. Pwede po na government, owned siya pwede government per se, pero iba po ang public land kasi ang public land po, pwede po siya i-dispose sa ibang tao. Kung inable and disposable siya. So, sa ano po katong classification, kung public land po sa sarong daga, pwede po kita pwede ta po ito masadiri. Yun po, sa lawig lang kipanahon na Opo. kita. Pero attorney, sa ngunyan, parehas po sinda daing kapot na kasuratan or papilis na sa inda itong natutugdukan. Sa question, kung parehas ka mo daing nakakaputan na papilis na sa indo itong daga, pwede mo bang pahalion? So kataning mo. Or si Isay Tabi attorney an may kakusgan so presenting nakatugdok an harong? Yan po, Or so yan dati po, Tabi sir. na nakatugdok ang harong pero ngunyan Tabi daina? Attorney? Well, actually po, yan po ang problema po. Kasi pag-abot po sa korte, kaya po mo pong formaran, ang diretsyo mo na magpahalik ibang tao. Hindi po. Po? Yes po, attorney. Hello po, ma'am? Yes po, Sige po, attorney. go ahead Go po, ahead po. attorney. Ma'am? Hello, attorney. Hello? Yes po, attorney. Go ahead po. Yes po. Yan po, ma'am, sir, ang problema ta po. Pag-abot po sa korte, hello po. Yes po, go ahead lang po. attorney. Pag-abot po May sa loud and korte, clear po, ma'am? mhm. Hello? Opo, nadadangog mo ipika, attorney Tabi. Yes po. Ang problema po ang digdi. Yes po. Sir, ganito po. Ang problema po kay Sir Digdi is pag-abot po sa korte, you have to establish your right para po magpahalik digdi sa taong gusto mong pahalion. Kung parehas po sila actually po na medyo warang ebidensya para magpahali sa kapwa ninda, then baka po di po sila papuran. Ayun, yun lang Ayan. gusto ko maklara. Yan ang maliwanag. Sa magaling sabi, Dahil bako sindap ang pwede magpahali sa lambag sa oo. Chaimina, Iyon po. ining nat pigo-okupar mong daga, bako mong pagsasadiri. Iyo po. Itong pigo-okupar niya, bako nyaman pagsadiri. Oo. Kaya base sa paliwanag ni attorney, wara ki pwedeng magpahali kung kaisa dyan nakatugdok. Aha. Unless Solamente kung sa sa gobyerno, gobyerno, gobyerno ang kung sa mapahali. mari naman. So, ibig Kaya, sabihin, dahil mo kabong man siya duwa, pwedeng palion, Chaimina, mas maray ng klarado. Kasi sabi sa kuya kang attorney, ta kami ang aluyunon na dyan na nakatugdok. Di ba pwedeng? sisay po na attorney Tabi yan, Nanay Hmm. Jimena. Po? Sisay pong attorney yan na nagsabi sa imo na inipuan kakusgan mo. Dahil inilig man sana po ini. Oh. O, tronda, sabi ni attorney, ang pagpapahali, kikataning, kung halimbawa maabot ka mo sa korte, agad ang kabuki ebidensya. Ano sa imo yan na daga? Maski si Ang Isay man, simbag, bako, tayan sa gobyerno. Iyo. So partner, papalion mo, bako mo nyaman sa gobyerno. Kaya, di karapatan partner na magpahali. takong dahi ka po naghali dyan, dahi ka man papahaliun man niya. Hmm. Maski si Isay po, dahi sa imo mapahali, dahi ka po ang presenting nag-okupar. Dahil man po, madam. Ayan nga ni, nawara so arong mi. Nagilang so agom ko. Ayun po, nasabutan ko dyan. Pero utro ko, Chaimina, ang pig-okupar na daga, pagsasadiri kang gobyerno, or sabiyon ta pa kung public land na pwedeng i-dispose. Sa ngunyan, wara kang papilis na sa imo ito. Iyo masay katibayan. Tinaw kang gawin Dahil wara ka pong papilis, wara kang Wara, titulo. iyo lang. Ikaw wara man. Na ini, pinasoko. Aron sa paliwanag ni attorney, Ah. daing si Simon sa inyong duwaan may karapatan na magpahali kang kataning. Taparehas man indo. Bako, Linawon talang hali, giraray kay attorney. Attorney, kung si Isay po ang nakatugdok, status ko, iyo po muna Tabi ang pwedeng mag-okupar duman sa daga. Iyo po. Ako dyan. Iyo po, sir. Iyo po, ma'am. Sinda san taon pa lang Kasi po, dyan. kumbaga, mas nga ni po,
mas nga ni po ma'am ang mga squatter, di ba? Sa konsepto ta ngunyan sa presente, ang squatter po di po May basta-basta araw pwede sinda sa pahali. puro, Hindi nagaga sa puro korte. patro. Opo. And usually, nagpapahali po sa inda, sumayari ka na. Yeah. So sa dapat ropa po, tabi, tapos dugang po nakaputan ko tabi attorney, dai po pwedeng sukulon, suhaloy kan panahon na naka-star sinda dyan, kung pirang taon si Nanay Jimena asin si Gemalin. Ang solamente Yung mas tabi pwede tang distinguished susugon po, kung si say tabi so presenteng nakatugdok. Hindi mas distinguish po, ma'am. Kung ito talaga po, madam, declared siya as public land which is alienable and disposable, sa ro po yan na importanteng factor po para masadiri ni Ma'am Jimena ang sa iyan daga. Pero nga ni po, kung bako po siya public land which is alienable and disposable and considered po siya bilang government property lang or sabihin tayo po na marina lang po siya, they po nag-operate duman ang length of time Ayun. or kaluyan kang panahon na nagpapupara Opo, sila. bako basihan Day- ang alawig na Yeah, panahon yeah. na ikatabi nag-star sa lugar na yan. Ta kung si saya nakatugdok, siya ang may karapatan. Presenteng karapatan muna. Ano? So pag pinahali na sinda, may nabulman sinda partner, mahali, tabang Pero man sa inda. kung day katabi Chaime na kumbinsido sa paliwanag, pwede ka mambagang kaso, halimbawa. Oo. Nanahiman na daw mo tabi ang paliwanag ni attorney. Ano po ang plano mo ngunyan? Ako, yan ang pigaano ko. Yan ang talagang ginastosan ko ini pagpasukol ka ini para sinda nakiuron. So utugang niya na matuglok lang istol. Pag yan kami matuglok na aalion na ninda. Ginibuan na ninda ki arangon yan. Paliwanag. Oh. Paliwanag na San taon pa lang sinda dyan. Day nga di po pwedeng maging Oo, basihan. dahil pwedeng maging basihan ang lawig kan Tapos panahon. yung nga niya ang problema kasi ang experience mo Chaime na yan mga verbal na ururo na patugdukon mo Yung na nga niyan ako. marauton. Tapos Takatraidoran palang pingiribo. dakul nang nangyari kaya. Ibuhan ka pa kistorya. So ano po ang plano mo ngunyan, ngunyan Nanay Jimena? Ano po ang plano mo? Apuntong ko giraray sa abogada na nagtaram kan sa kuya. Tapi paagad ako ki certificate of final action daram ko sa iya. Certificate Abo of man file si action. Kapitan magtao. Oh, paano ang paliwanag ni Kapitan? Day man nga ako makikiaram dyan. Taaram ko man nga, nabako man nga, Abo authority man si kan sa Kapitan barangay magtao. Kapitan. Okay, Okay? abutan na lang kay Attorney Mark. Attorney Mark, sa aron kaning sitwasyon Yes, na sir. day nagkakasundo, sa insida dapat pwedeng dumiretso? Well, actually po, sa Public Attorney's Office po, may pig-offer po kang pig-upload na mediation conference. Kung saan po, pwede Wow! pag-usayon ang mga partido para po Sige po. At least na maray na nadangog tayo Para attorney. po, So ang pinakamaray na lang nagigibuhon ta. maiwasan ang kaso. Ang pinakamaray na lang nagigibuhon partner kan sa tuyang programa, iba na ining duwa duman sa Public Attorney's Aha. Office. Taduman kamo ikukumpirensya mga abogado mismo mapaliwanag sa indo. Aha. Yan, Ikatabi, pag day- Nanay okay man sa'yo, Gemalin, unahin. nadamog mo na talagang mahapot pa siya, taday pa siya medyo... Iyo, nag-o-offer palan supaw ning kuyan Public Attorney's Office ning kuyan libreng serbisyo. Ibahan may kamuduman. Okay? Nanay Gemalin, talaga gusto mo manindugan sa imo ito. Opo, ano yan? Talagang ginastosan. Day okay man ko sa ito. imo na magkumpirensiya kamo duman sa Public Attorney's Office. Opo, Okay. nagrani na nga Pangaring niya ako mapaliwanagan duman. kamo kay Baray. Nanay Gemalin, nadaw Okay man sa tabi. imo. Para maging klarado manay. Okay, ban ko ta sir. Kaso, bata tulo ang aki ko. Paano ko makulong? Ade man tay schedule man, schedule man. Paano kung Kulong ako. makulong? Ade ka man makukulong. Dahil ka matakot. Sisa nagtaram sa Day imo ka man ka na makukulong ka. Papaliwanagan man sana kamo. Oo. Day man kamo duman ikukulong. Yaon pa si attorney. Kaso niya dako. Okay, attorney, tabi mo, attorney Mark, may pagkakakulong ba tabi ini Day man na kumpirensiya man sana Kaya nga ni, Wala po. ipaliwanag ta kay Nanay Wala po, Gemalin, ta natatakot po si Nanay Gemalin. Bata tulong tabi ang napag sayang nagyanda aki. po sa Public Actually- Attorney's Office magkumpirensiya baka na makulong siya. Po. Actually po, ma'am, ang pinaka-beto ng konferensya po is para magkaayos. Yan. Kung po yan para kasuhan ng kada sarok. Or Sa para ropa, makulong. ang kahaputan niya kay attorney, ini databing pag-okupar niya, duman sa dating pag-ookupar ni Nanay Jimena, baka databing makulong siya pag padago siya Hindi po. nag-stay duman. Yun ang gusto mong kaputan. Hindi po, Yan. hindi po. Attorney, may pigbalgar Ano po ba yan? tabi Kasong na, sibilan po yan. or may violasyon ba tabi si Nanay Gemalin sa padagos niyang pag-okupar tabi kang daga na bako man pareha sa inda? Well, at most po, civil case lang po yan. Papalion sa na Ako kung po yung kasong gobyerno. Pero sa pagkakulong day man. Daiman. Sige, Ayan, ma'am. natabi Ako po yung ko kasong po. kriminal po. Pero Ay, okay. ay. Opo, di arog na lang po kay attorney, iban mi po diyan kang programa
Ining duwa para may schedule po na magkonferensya, mapaliwanagan po sinda and magkaintindihan po. Ako, sir, naliwanagan na ako. Naliwanagan ka na. Sayang kaya ang oras. Naghahanap buhay po kaya ako. Nagtatrabaho ako, tatulo ang tigbubuhay ko, sulo ako. Depende po sa iya na dahil pa siya naliliwanagan. Ako Di ba naliwanagan na ako. So, ikaw Di, maliwanag sa imo. Maliwanag na sa imo. Maliwanag. Si Manay na sa nanday naliliwanagan. Siya po, dahil po siya nagtutubod sa sarong attorney. Gusto niya gari 10 attorney ang magpaliwanag. Nanay, Bicol lang, inapot ko dati. ay, ang parehas kay attorney ang paliwanag. Opo, parehas po. Maski 1 bulan, 2 bulan da ako mag-ano, warang ibang tag sa diri kanib. Okay. Mapaalis. Nanay, maski 10 abogado databi magpaliwanag sa imo, garuday ka databing kaliwanagan. Dahil nga ni sinda, mga mautikon, para pakaraot ako. Para Ibang issue ito, Manay. ako. Manay, ibang issue itong mga... Ako, sir. Sa Uy, dagat, ba, sa bitaram dagat. nila. Sa dagat, Nabing mansara. para pabakal ko. Nagparakam-kam ako kinaga. Ito yung para pabakal ko. O, sa'yo na ako nagpabakal. Sisay pinabakalan ko. ibang issue ito. Ibang issue na nanay, basta ang importante. Ang importante digdi nanay. Aram po nindo na bako kamo tag sa diri kang daga. aram po. Okay, ano man ang oras tabi palion kamo kang gobyerno, Opo. bili kamo maghali. And dahil bako kamo kag sadiri kang daga, dahil kamong karapatan na palionan sa indong kataning. Yan, dahil kamo Yeah. karapatan na palion sa indong kapwa na gusto man magtinirduman para mientras. Ayan. Pero nanay, sa liwat, sabi ko nga ni, gigiyahan mi man giraray iba kamo kanta pa. tanganing an sa indong problema magianan. Ano? Okay. Yeah. Pasalamatan ta muna si Attorney Mark. Attorney Mark, salamat na maray po sa imo and sa indo pong opisina. Thank you din, Sir Josh and Ma'am Remy. Mabuhay po kamo Mabuhay dyan ang Public Attorney's Office. Mabuhay katabi, Attorney Thank you Mark po. Mangampo. Mga magigiting na Abogado. abogada na nagtatabang talaga sa Yes. banwaan. Siyempre, salamat man kay Attorney Thank you so Giselle Garcia. Salamat. Thank you. Yes po, ma'am. Apo. So, nanay, maraming salamat tabi sa indong pagtitiwala na iranin mo po digdian sa indong problema. Ate Jamalyn, thank you so much. Para once and for all, magtugot ka na sana, mag-conference ka mo, para once and for all, mapaliwanagan talaga tayo. Basta ikamaliwanag na sa imo. Mapaliwanagan si Tia sa atubangan mo. And dahil ka da matakot, dahil ka man Mapipreso. makapulong. Ayan. Mga ka-aksyon, ginibong may angabos na nga ning magkaiguan ng kalinawan ang duwa. Para Alagan mintras, sabi day ka mi nga ni. madit, warang maski sisay sa indon may karapatan magpahali. Kan nakatugdok. Ayan. Partner, ang lesson lang digdi. Ang lesson sa gobyerno. Oo, dahil ka muna nanay magali Ayan, dyan. Ang pinaka-lesson lang digdi, partner. Wala kitang magiging mo kung ikan, pagtubod mo, iyo yan ang tama. Yung ano eh. Diba? Oh, Basta yun ako, ano eh. partner, kung anong pagtubod Basta ko, sabi ni Manay, naliwanagan na siya. Ang day na sa nang naliliwanagan, si Tia. si Tia, basta ako nagtutubod ako kay attorney. Ayo, ako Ayan, naman. partner. Mga ka-aksyon, Dahil ito ang batas. Ito ang batas. Ha? Dapat, partner, kung ano ang batas, tanganing ligtas kita sa anuman, partner, magtubod, respetaron ang batas. No one is above. Above the law. Oh.